Le ureuëng agam hana tapeugah di keumasjidan nyoe, tapi rab rata-rata. Yang mereka sudah akad nikah dengan seorang perempuan, tiba-tiba merantau tinggal di suatu tempat. Apa yang terjadi dalam kehidupan mereka? Tidak jarang, sering dan kerap kita temukan, mereka mulai melupakan orang tuanya. Pakon teungku tuwoe keu mak, pakon teungku tuwoe keu ayah, karena terlalu cinta kepada istrinya. Malah na ladôm peurumoh, nyang ikheun, "Bang, bék neupeudua cinta droeneuh ngon mak droeneuh. Bang, neupiléh lôn, bék neupiléh keuluwarga droen." Kita yang memang laki-laki yang kurang ilmu pengetahuan agama, terlalu cinta kita kepada istri kita, maka le ureuëng uroe nyoe geutem keubah ureuëng syik i gampông. Uroe nyoe ka limong uroe raya gohlom peureunah geusaweue ureuëng syik lôn. Watée tatanyong pakon hana kawoe aneuk meutuwah. Watée tanyong lé ureuëng gampông keu jeuet hana tawoe lé gata, péng hana, hana leupah tawoe, hana beulanja, hana peue tapuwoe keudeh bak mak, neuingat uroe nyoe ureuëng syik lôn ban-bandum. Orang tua kita tidak membutuhkan uang kita. Mak geutanyoe hana peureulée keu péng tanyoe. Yah geutanyoe hana peureulée keu péng geutanyoe. Bukti jih, dari ubeuet tanyoe geupeurayeuk, gohlom jeuet tamita raseuki, tapi ureuëng nyan ka awai geumita raseuki.